Սատանան չի կրնար ստիպել քեզ։ Սատանան կրնա առաջարկել քեզի սխալ գործ անելու, բայց չի կրնար ստիպել, որ սխալ գործ ունես։ Կրնա դրդել քեզ մեղք գործելու, բայց չի կրնար պարտադրել, որ մեղք գործես։ Կրնա չար գաղափար մտալ քեզի, բայց չի կրնար համոզել քեզ ատոր, եթե դուն չուզես համոզվիլ։ Կրնա վատը հրամցնել, բայց չի կրնար ստիպել, որ հրամցվածը առնես։